Jadi, fotografer memang atur. Akan favor. Si buah bunga, si tiok bunga, Ratu Shop. Selamat berbahagia pengantin berdua. Iya. Gateng Utama Marathonnya luar biasa. Siapa? Hot mahon di hantua sadarion macaro pasu-pasu sia Tuhani di garejai borhat maho boru borhat maho boru rapon tangi aki numma dua gabisada hamu boru warna tuai borhat maho boru borhat maho boru rapon tangi aki gabe maho boru gabe maho boru gabe maho boru rapon helaki Kubuat Allah tuh sikor Hidon di perbatua Tubuhan anak tubuh boru matok kamu Lo kamu main saat sorma tua Selamat berbahagia matok di pengantin berdua. Selamat hari Natal masih di dasa sebelumnya menjelang hari Natal.